Bangag sa payo amin ngawan labas na mga kabombo at to'y maninti sa balya parang para iti environment segment iti Good Morning Philippines. May sursuro kada tayo iti tumulong iti pada tao. Uray basit laang dayta abanag kas iti panagtulong nga agawit kadagiti nadadagsen nga awit dagiti natataengan. Ket nadaduma, proud tayo pa'y no maaramid tayo dayta. Ang mga kabombo, mararamid mo matlaang ba iti tumulong para iti panakamintinar tinasayaat nga aglaw-law may sakakadiya kadagiti amuna nga ag-segregate iti basura sakbay nga iapan kadagita iti garbage collection area wano saan. Well, adda kanyam amang tingiting dayta mga kabombo. Amoy mga kabombo, kalkalikaguman matlang iti naduma-duma nga ahensya, ti basit wano simple o wagas ti panagtulong para iti panakamenhyar, ti basura kanda dumapay a klase wenno kita iti basura. Kas iti barangay Happy Hollow sa Baguio City. Gapu iti agtultuloy nga information, education and communication campaign dagitoy. Naobserbaran da a halos segregated amin a basura sa jay. Malaksig iti dayta ket dagiti food waste da ket iman manihar iti pagtaengan da. Babaan dayta iti panangipakanda kadagiti dingwan kan panag-usar da kas fertilizer kadagiti mula da iti arubayan. Amoy gamin ka bombo ti food waste gamin kat makakontribute iti panagkaro iti greenhouse gas emission kat daytoy iti maysa kadagiti mangtrap iti init iti atmosfera. Daytoy gawin kat ag-produce iti methane gas nga iso iti pinakadelikado ken napigsa agas mabalin ang mangitunda iti climate change. Kabayatan na adapay dagiti addaan iti compost pit ano sa dinukat dayta iti pangibilegan na kadagiti amin a nabubulok ano bumayag kat agbalin dagita nga abono. Free nga abono asaanan a kailangan agumatang kadagiti commercialized nga abono. Nakaabuno kan timulam, nakalibre ka pa kan healthy. Numadlaw yung mga kabombo. Nang runa no backyard farm lang data, mas nasustansya ka na yung imas, nagiti abono nga osarin kat organic. Makatulong kan iti panagbawas iti basura, mas healthy ka pa. Malaksig iti panagmanihar iti food waste kan basura, kat surwan ti ag-recycle. Di pa nag-recycle kat saan ang mangipakita. Iti kinapugrot o weno chip mo kas may sa atao. Kas kadagiti mineral bottles. Mabalin mong i-recycle dayta. Depende no inya pang usaram. Ang watch out mga kabombo. Kadagiti bottles or tupperwares nga i-recycle tayo gaputa at dadagiti klase ti bottles or tupperwares kas dadagiti nagyananti ice cream. Amamingsan mo lang ang mabalin nga usarin. Kitaan lang iti ubot ti bottles or iti kalog or iti plastic design up PET wenno polyethylene terephthalate wenno HDPE wenno high density polyethylene kan ada iti specific numero a mapansin which indicates no safe ba day a ma-recycle wenno mamin anam a mabalin a ma-recycle dagita. Ang nopay kas ti panag-recycle ket dakkel at tulong tapno mabawasan ti basura iti aglawlaw. Well, di tamanen ang naglupas si topiko tayo ita ket hopefully adda iti basit nga adal anay bati iti kapanunutan ti tumunggal maysa. Shock ni Bombo Novegan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!